Ba? Belo nyo muna to si Gesu. Yan na, naglalag Meron na. na Boy, to, Ben. Kaliwa. Kanina Ayun, pa kasi dito, nandun, dito, kailan kaliwa. Belo eh. Ano ba naman yan? Ito na oh, tangina talaga oh. Yan na, game na. Uy. Ayun. Ready? Overrun, 3, 2, 1, aim lahat. Dito. In. Patay. Ito pa, icon. Patay ako. Pag kasi Putik na ganun, epic ako. tsaka nagpapabelo pag flashing na. Arcon. Tapsi, wait. Ready ah. Ready. Pinky. Sign muna. Ready? 3, 2, 1, go. Siglat di magita. Down na ba? Patay. Next target. Oh, Ivan go. 3, 2, 1, go. Netted. Patay. Down. Colorless King. DC Colorless ako. King. 3, 2, 1, go. Patay. Stone ko lang yung RL. Pinky Stone na. RL, Ready? 3, 2, 1. Heart, ang layo na. Heart, Stone. Intore. nandito kami. Heart, nandito kami. Abulin nyo yung abulin nyo to. Anak ng pati. Pabelo ko saglit para maabot ko. Naabot na. Nagtipi na. Asan yung akre? Pabelo.